Alwa nimba. Abdussalam. Ewa, marhaba. Lâchez pas les affiches, s'il vous plaît. C'est comme tout département, là, oui. On est là, on est là. Super. Les femmes ont pris la scène. Ini Farid. De nous filmer. Aïe. Ok, ça continue. On est là, oh. Monsieur, bwana, tsika zani filmer bangu. Simria Azali. Ha? Simria Azali. Ah, Azali katsuona. Simria, wongu tuka urifanya. Madame, ni filme udjo mwambie katsami. Meka mumlindo. Ha? Umlindo ndo? Kari mlinda wa Azali. Ndahu? Kadum Paris abo. Paris son zatu. Kamu mlinda ndahu? Komori. Ah. Ayi, ngutseho. Eh? Bien, adjuwe ndo kaya sisi kartsu. Zenu korwa nila wabani karwa nila démocratie. Na abo kamnu nila démocratie. Yabo ka wandru kwa dofari yako. Wandru eleza, kwatelewa. Abo, ngaridjo angalia ladhimu rifanye, ngaridjo ndjo mahala pia. Sha il faut rifanye badilisho wa mwentsi hatru. Ila ukiri mndru yatsopvira djau, yarenge élection djau, yambe havote wa kentsi, harume ntsi iliandza. Sisi kwa hale, bari wono zentsi pia, Venezuela, wono zadjiri Sudan, Algérie, Égypte. Abo kena ukiri kana mna dictateur Komori yatsurisasanya, warambe kana, abo kana udja urunga. Si, nde mana ruba nusontsi pia. Mungu continue hata zibadili herangu, Jose. Harimwa maswala harumwa Saint-Denis, harumwa ye kapitali Saint-Denis, riwono maslaha, wotanganyiha, harimwa e place yahe droits de l'homme, ridje rionese zahatru fikra, ukaya karitsudjiviwa, neze ndrongoo ikao, hawandziro ivumao harumwa entsi yahatru. Baada yapvo, kabla ya izo, ngaridjoka unika owandru wadjoka uhandisa zile mahafal, sha ngarimwambiaoni ukaya namke makini ba kapvana ladjaya litsohuba. Kwezi watukufu wa Komori, ngaridjuwao uka nyinyi utukiwa na ndrongoo mbi, nyi hwandza yentsi yahanyu, sha yentsi ivamiwa ni Myahudi. Epvo nge yapvo dua, narisomeze dua, Mnyezi Mungu ahafadhwi entsi yahatru, mana ngiyo harumwa hawa ndziro. Risa rikaushiwa no ulemengu kamili. Haukaya, entsi yahatru yontsi ntiti sha yo nkuu harumwa ulemengu, nge hisabulwao wapvasa ukaya, nde mnantsi mtiti, premier harumwa ye madictateur. Uyo kwalo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yapvo, hayini mwana Mkomori, ikao nge pvondze pvanu, nge ladhimu yahisi, yadjuwe enamna ehawa ivumao pvontsi dju apvasa. Hende hata harikomeya si rilo hunu. Ranshiyo harumwa zentsi zinu, ngorambiyo ukaya, hari ngasi hunu ngariosao cabinet na lavabo, na yapvo eka rando ridjimlisa, si nde ratsonga ya hima, ya hundru mapesa yelipvwa. Yapvo ngaridjo handza rambe ukaya, hesa halatsa ikaseti. Halatsa ikaseti, na mdemele kotsi wanawashe. Kwezi, hata ze hutuba zidjo handisa. Pvanu ngaritsingo uhashirisha wakazi, ukaya yentsi isa ngiyo harumwa hawa ndziro, na nyi ngamdjuwao ezalawana harumwa le djidji lahe kapitali yahe Nyamvwambaya, Ntsudjini Ngome, ikao pvarengwa ikundi sha Wangazidja, emabavu mayili na mbali ukaya hari wawalapva, sha wa Ntsudjini Ngome, kwadja pvase mihono, kwadja nyamiza. Epvo nge yapvo, pvo ndo pvanu rawaswili, heni wandru wamba tsi djau, haweni wandru wendo omba Mungu, ngwatrilwao kondo. Yapvo yezi iyo kaidja paro pvira harumwa emasiwa ya Komori, pvadzima na zitrendwa za pewu, zirendewao harumwa wana wa Komori watrilwa harumwa ze ladjoni. Sha ngapvadjo udja wastaarabu, ikao udjo urongowa ze lugha mbali na mbali, wadje wazambe. Na mimi nizambao pvanu, tsidjo handza pvadje motro, yadje yaonese zahe fikira. Après, ngaridjo utarajia motro shababi, yadje yambe zahe fikira. Ahsantum. Assalamu alaikum. Ngaradisao ye mafali yahatru. Sha hauhandisa, ngaridjo handisa le djimbo la twaifa. Oui, oui. Donc, on va commencer notre meeting aujourd'hui. Donc, mais cet après-midi, on avait des organismes internationaux qui sont présents. La Ligue des droits de l'homme, elle est là. La CIMAD et Amnesty International. Mais avant de donner la parole aux organismes internationaux, on va commencer l'hymne national d'abord, qui va nous permettre de penser un peu, beaucoup à nos îles. Merci. Bismillah. Izipepeza. Mnadi ukombozi pia. Edaula imenuha. Hasi mabuya hekini moya tsanga ya unu Komoria. Naikene na mahaba ya hupvendza ya masiwa yatru. Wasiwa Komori damu ndzima. Wasiwa Komori dini ndzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yarilea, Mola nde yarisaidia. Narikeni andzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepea. Rangu mwezi 6 wa juillet, edaula imenuha, zisiwa zatru zikwatiha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, na mahaba ya hupvendza ya masiwa. C'est quoi ce qui est écrit ? Je sais même pas ce qui est écrit. Non, la dictature. Aman. Tu prends le risque, là, il y a Azali va te voir, hein. Test, test. Oui, merci beaucoup. Après avoir écouté l'hymne national comorien, sans perdre du temps, on va poursuivre le programme. On va appeler le représentant de l'Amnesty International pour nous faire un discours. Et de la Ligue des droits de l'homme et de la CIMADE. Donc on va appeler Patrick Chamon. Patrick. Karila ya handani ya micro ikaenda ndrwa na iyo. Mwenje urengwa. Ayi. Ryan, pourquoi tu me donnes ça ? Qui t'a donné ? Qui t'a donné ? Amnesty International. Nous nous associons aujourd'hui à la communauté comorienne de La Réunion pour dénoncer les événements actuels qui ont lieu aux Comores. Les élections présidentielles comoriennes du 23 mars dernier ont laissé entrevoir des irrégularités dans la procédure électorale, bourrage d'urnes, absence d'assesseurs. Un, deux. Absence de dépouillement public des urnes, comme l'ont signalé différents observateurs. De nombreux témoignages de journalistes et de citoyens comoriens ont clairement mis en lumière de graves entorses aux règles les plus fondamentales à tout processus démocratique, laissant les instances internationales telles que l'Union africaine et l'Union européenne très réservées quant à la validité du nouveau mandat présidentiel. Nous dénonçons avec la plus grande fermeté les atteintes portées aux journalistes censurés, détenus de manière arbitraire et surtout forcés à s'exiler face aux menaces qu'ils ont reçues. Nous rappelons que la liberté d'information est un droit fondamental et un pilier de tout État qui se veut démocratique. Nous dénonçons très fermement les violences envers la population et contre les candidats de l'opposition qui ont entraîné à ce jour la mort de quatre personnes. La liberté d'expression et de manifestation ne peut être bafouée, quel qu'en soit le motif invoqué. Attachés à ce que chaque citoyen, et ce de manière inconditionnelle, bénéficie de ses droits les plus élémentaires, nous exprimons ensemble aujourd'hui notre très grande inquiétude quant à la voie que le régime en place semble suivre, s'éloignant des principes démocratiques et se rapprochant dangereusement d'un État autoritaire. La société comorienne, qui jusque-là vivait dans une paix sociale fragile mais réelle, est au bord d'un conflit fratricide dont les Comores en sortiraient exsangues. C'est pourquoi nous soutenons pleinement nos compatriotes comoriens ici présents, en appelant les instances internationales et organisations humanitaires à tout mettre en œuvre pour protéger la population comorienne afin de lui garantir ses libertés et ses droits à vivre dans un pays libre et démocratique. Merci beaucoup. Ensuite, on va appeler notre grand frère Bachraï, qui va nous faire un discours en français et ensuite il le fera en comorien juste après. Donc, monsieur Bachraï. Mes chers compatriotes, j'ai l'habitude, avant de lire un discours, de penser à nos martyrs, de penser à nos martyrs qu'on les a tués. Et c'est une habitude que j'ai. Donc je vais vous demander, avant que je lise mon discours, de rester une minute de silence. Bismillahir Rahmanir Rahim, on commence, s'il vous plaît. Merci beaucoup. À la gloire d'Allah, le Tout-Puissant. Mesdames, Messieurs, mes chers compatriotes, vous tous, toutes, en vos grades et qualités. Bluetooth disconnected. L'heure est très grave, mes chers compatriotes. Au moment où mon cœur saigne et mes yeux, comme les yeux de la majorité des Comoriens et Comoriennes, pleurent de voir tant de dévastation, tant de morts, tant de carnage, tant de trahison par des hommes et des femmes politiques sans scrupules, à cause de la soif du pouvoir d'un seul homme, Azali Assoumani. Aujourd'hui encore, le peuple comorien vit dans la terreur d'un régime dictatorial qui recourt sans scrupule à des arrestations et détentions arbitraires. Des Comoriens sont tués par ce régime d'Azali Assoumani. Et là, je pense à Ahmada Gazon Dikoni, Faisal Abdou Salam de Moroni Mbadjini, Nasser Abdourazak de Mitsamihuli Moroni et Salim Nassor de Moroni Ntsawini. Nwasaya. Nous profitons cette occasion d'exprimer aux familles éprouvées, endeuillées, nos plus sincères condoléances et leur dire que la douleur qu'ils éprouvent est partagée par tous les Comoriens. Les libertés fondamentales sont violées. Et là, je rappelle au dictateur Azali Assoumani que l'article 19 de la Déclaration universelle des droits de l'homme dit : tout individu a droit à la liberté d'opinion et d'expression, ce qui implique le droit de ne pas être inquiété pour ses opinions. Des arrestations et détentions arbitraires d'opposants au régime Azali sont monnaie courante. Là aussi, l'article 5 de la même Déclaration universelle des droits de l'homme dit : Nul ne sera soumis à la torture, ni à des peines ou traitements cruels, inhumains ou dégradants. La liberté de la presse est devenue un chiffon de papier. La presse est censurée. Certains journalistes prennent la fuite comme Faiza Soulé et Toufaï. D'autres sont arrêtés et torturés comme Abdallah Abdou Hassan Diagwa et Oubeidillah Mchangama. Voilà, mes chers compatriotes, la gouvernance du dictateur Azali Assoumani. Voilà, mes chers compatriotes, le contexte actuel dans notre pays à la suite de cette mascarade de l'élection présidentielle du dimanche 24 mars 2019. Avec cette démonstration, l'article 37 de la Déclaration française des droits de l'homme et du citoyen de 1793 nous donne raison. Quand un gouvernement viole les droits du peuple, l'insurrection est pour le peuple et pour chaque portion du peuple le plus sacré et le plus indispensable des devoirs. Je rappelle ici que les Nations Unies, l'Union européenne, l'Union africaine, les États-Unis d'Amérique, la Suisse et d'autres ont remis en cause les résultats de cette mascarade d'élection. Alors, mes chers compatriotes, continuons le combat pour changer le système politique comorien en bottant le cul de ce dictateur Azali Assoumani. Peuple comorien, avec Azali Assoumani, la gestion de notre patrimoine national est calamiteuse. Elle porte aux Comores de misère, traumatisme, meurtrissure. À mes yeux, mes chers compatriotes, quand une Comorienne mourait sur un lit d'accouchement à cause d'un délestage, je vois cette mort comme un crime. Et le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, quand un Comorien mourait à l'hôpital parce qu'il n'a pas les 20 euros pour donner au médecin pour être soigné, c'est un crime. Le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, quand un Comorien mourait à l'hôpital par manque de médecins ou de médicaments, c'est un crime. Le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, quand le trésor et les impôts des Comores brûlent sans connaître l'origine et la raison, c'est un crime. Le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, quand des militaires meurent dans une citerne au camp de Kandani sans connaître la raison, c'est un crime. Le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, si on continue à vendre la citoyenneté comorienne à des terroristes, c'est un crime. Et le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, quand un président d'un pays est accusé d'un détournement de 40 milliards par un grand journal connu Et il ne fait pas un démenti, c'est un crime. Et le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, quand un président quitte le pouvoir d'un pays et laisse 350 francs comoriens au trésor, même pas 10 euros, c'est un crime. Et le criminel, c'est Azali Assoumani. À mes yeux, quand un président ose différencier les Grands Comoriens et les Anjouanais en évoquant la grandeur, c'est un crime. Et le criminel, c'est Azali Assoumani. Alors, mes chers compatriotes, avec tous ces éléments cités ci-dessus, je conclus en disant qu'Azali Assoumani n'est pas un être humain, c'est un animal féroce dans le sens qu'il ne réfléchit pas. Alors, avec un animal féroce, il faut lui botter le cul et lui dire : « Dégage ! » Alors, mes chers compatriotes, je dis que rien de bon ne peut arriver aux Comores tant qu'Azali Assoumani sera dans les affaires du pays et que la seule manière de se défaire passera inéluctablement par la force démocratique de la rue. Nous y sommes, chers compatriotes. Nous y sommes, chers compatriotes. La Réunion est là. Paris est dans la rue. Marseille est dans la rue. Nice est dans la rue. Lyon est dans la rue. Sénégal est dans la rue. Madagascar est dans la rue. Ntsudjini est dans la rue. Toutes les Comoriennes et tous les Comoriens du monde sont dans la rue. Pour cette occasion, nous tous qui défendons à ce jour notre souveraineté à toutes, soyons fiers pour ce que nous faisons pour notre pays. Je vous promets que ce combat sera gagné bientôt. À vous les Comoriens qui m'ont écouté dans mon appel à la résistance du dimanche 24 mars 2019 à 8 heures du matin sur Internet, en vous demandant de descendre dans la rue, Coran à la main. À vous les Comoriens et Comoriennes qui commencent à écouter mes vidéos quand je vous demande de prendre d'assaut les villes et villages, au vu de forcer ces notables de rallier le combat pour forcer le dictateur Azali Assoumani d'annuler cette mascarade d'élection pour une assemblée constituante. Aujourd'hui, mes chers compatriotes, dans cette place des droits de l'homme à Saint-Denis de la Réunion, je lance un second appel qui devrait marquer une deuxième étape vers la reconquête de notre souveraineté nationale confisquée par le dictateur Azali Assoumani. Cet appel est d'abord celui de l'histoire. Souvenez-vous de ce qui s'est passé en Russie. Souvenez-vous de ce qui est arrivé à Mikhaïl Gorbatchev, celui qui avait régné comme président de l'Union soviétique entre 1985 et 1996. Souvenez-vous qu'alors qu'il était président de la Fédération soviétique, les nombreux États qui étaient liés par le contrat de l'Union soviétique avaient commencé à proclamer leur indépendance. Le résultat de ces proclamations est que Mikhaïl Gorbatchev se retrouve tout seul, sans pays. Il était obligé de démissionner. Ce processus de dislocation de l'Union soviétique nous enseigne à nous Comoriens que l'on peut faire perdre le pouvoir du dictateur Azali à partir de nos villages, à partir de nos villes, à partir de nos quartiers. Dès lors que chaque ville déciderait à ne plus obéir à l'autorité administrative politique du régime, d'une manière générale, le pouvoir central se perdra. Voilà pourquoi, chers compatriotes, solennellement, devant l'histoire, et devant les hommes, j'appelle aux Comoriens et aux Comoriennes des Comores à la sécession immédiate des villages et des villes des Comores. Je demande au peuple comorien de se déclarer immédiatement en état de sécession temporaire dès le mercredi 17 avril. Chaque village doit assumer sa propre autorité administrative et politique et donc rejeter l'autorité du gouvernement central tant qu'Azali se maintient au pouvoir. Azali n'a pas les capacités militaires de réprimer tous les villages. Pour finir, je vous demande à tous et à toutes de ne pas mettre toute la destinée des Comores à la communauté internationale. Il est très important que vous sachiez, mes chers compatriotes, que la communauté internationale est obligée de tenir un langage diplomatique qui, en réalité, remet la décision de changer ou de ne pas changer entre les mains des Comoriens eux-mêmes. La communauté internationale ne peut pas enlever Azali à notre place. Autrement dit, chers compatriotes, si nous allons jusqu'au bout, la communauté internationale ira jusqu'au bout avec nous. Si nous arrêtons, si nous arrêtons en chemin, la communauté internationale laissera Azali au pouvoir. Alors, continuons donc à montrer à la communauté internationale que nous voulons vraiment le changement. Et la communauté internationale sera à nos côtés jusqu'au bout, même si c'est l'ingouvernabilité des Comores. Mes chers compatriotes, répétez après moi. Tous. Azali. Azali. Non. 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 Ça suffit. Ça suffit. Plus jamais ça. Plus jamais ça. Dégage. Dégage. Encore une fois. Azali. Azali. Non. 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 Ça suffit. Ça suffit. Plus jamais ça. Plus jamais ça. Dégage. Dégage. En comorien, Azali nalawe kabisa. Ye amani idjwa uredjei. Wo udhuluma udjwa ulawa. Ye demokrasi idjwa utsangaza. Owana wadjwa usoma. Vive les Comores. Et vive la nouvelle République des Comores. Wakomori. Wakomori, namkeradhi ba tsiruma pvanu leo. Tsiruma pvanu leo. Nezadjiri djana harumwa omdji wa Mroni yahe mila na ntsi. Sha pvo yakaya, mimi tsi mdru hakundwa hamba ndrongoo za kimila na ntsi. Azali nalawe. Leo yinu, ngamdjuka obligé nizambe, be zadjiri djana zo urisa. Ngapvo ndo ukaya, ngamumkalishoni radhi. Mi tsi ndo kaza za ndrongoo zisha leo ngamwikazo. Ngamrengo mahindru pvala mkobali nikaze tamamdji. Usomani, usomihi ngamtasoma. Ok. Samahani, samahani, kozi ngamzikaro. Yes, yes, yes. Sakaya. Entsi yahatru, ihana itikadi, ihana dunia, ihana dini, ihana ada, ha? Na ngapvo nao wananyasi heli waambiao mwananyasi yakaze mharuma pvanu, hauka mharuma nu ustahilwa. Wahatru wa Azali ngusubuti yarenge mharuma kaza na kadjafanya ajali. Kwezi, tsukaza na msomi, tsukapvo yaonga ngamoneo, ntsuoneya ye mila yahatru, yadjo subuti, mimi tsi Azali, ntsogota nke mnamtsi. Yapvo ndo kaya. Kwezi, watukufu. Ezadjiri Moroni djana. Ezadjiri Moroni ndo kaya, sha apvo yamba izo ngamwandzo. Ye mndru nimdjibu wo, Ismaila Habudu, notable. Ohao mtsangadjuwa Dimani. Mdji mtukufu. Mdji mtukufu. Sha Ismaila Habudu, izo yazifanya djana, kazidja stahiki. Yapvo lazima ndjivumbuwe. Be inu nde mila. Yadjo eula ndopvi, eu mrongozo. Mimi, Faridi wa Abdurahmani wa Abdallah Sheikh Muhammad Bashrahi. Sha ntsudjibu ho upande uwo. Hasibabu ya ukaya, e Ngazidja si matriarcal. Ndrombo we mwana mwana mshondo. Oui, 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 oui. Ewe mrambe ukaya. Ewe mwana mwana mshondo shi Ngazidja. Yapvo ndo kaya. Mimi Lembwe. Sha Halima Mwinyi, wa Mwinyi Aziri, wa Karizombo, iho Fumbuni, iho Mtsangani. Mimi, mwana mwana mshwa, Said Suka ho Mtsangani Fumbuni. Mimi, nde mdjuhu wa Mada Mwinyi Fumbuni ho Mtsangani. Haizo, zo niyamwambiao ni leo, kazidjahisa. Halima Mwinyi. Okay. Haizo, tsikandza yandjuwe ba ngamumdjibu. Ismaila Habudu ngamhambio. Na ngamwandzo ze réseaux zike pvanu pia. Rimwambiye Ismaila Habudu ukaya haina mndru yetsitsodjuwa ulapva omdji wa Ntsudjini harumwa e Ngazidja. Haina mndru yetsitsodjuwa hadja hamba ka ngwandzo alo yalapve ye Ntsudjini. Kazirendwa. Ila nde kapitali yahe Nyafwambaya. Ila nde kapitali yahe Tsandraya. Eze ndrongoo zafanyiwa djana bo notabilité. Mkiri. Mrumwa ni Azali Assoumani. Na mdji ya doruma wa baba. Asa wa baba, ikao lazimu wadjibu Azali Assoumani. Waharaye za ndrongoo wafanya, zila zo kazirendwa. Kwezi, tsikosa sha ambe se Ismaila Habudu. Ismaila Habudu hala wahale. Ismaila Habudu hala wahale, hende Marekani, haredjei, hadiwaza ye mila. Ngamina ndrongoo zindji za hamba, sema hata sisi, hata sisi, wandru washe, ridjo handza rironge mbapvi. D'accord, ok. Apvo namsamihi. Wandru washe. Yapvo narambe Azali nalawe kabisa. Marahaba mendji, ndjatimizi zinu nakandza nambe. Asante, marahaba. Marahaba, merci beaucoup. On va poursuivre le programme de cet après-midi. Cette fois-ci, on va appeler notre sœur Fatima Saïd pour intervenir. Merci. Fatima. Fatima Saïd. Fatima Mze Saïd. Saïd, Saïd. Assalamu alaikum tout le monde. Ngamdjo samihi, je vais lire un discours. Ce discours n'est pas de moi, c'est d'un frère qui est avec nous sur les réseaux sociaux. Ce discours, je l'ai vu après la manif de dimanche dernier et j'estime qu'il mérite d'être lu et d'être entendu, s'il vous plaît. Plus qu'un combat, un devoir vital. Nous affirmons haut et fort ceci. Si dans toute votre vie, vous n'avez pas mené un seul combat collectif, vous n'avez pas vécu. Prenez cela comme sorti de la Bible, du Coran et de la Torah. Entendez cela comme venant d'un King, Gandhi ou Mandela. Que cela retentisse de place d'Aix à la place Adjaho, qu'à Fomboni et Domoni parvienne l'écho du Trocadéro. Et que le cri de Nice résonne à Mtsaporo, que l'appel de Dakar rejoigne celui de Lyon, mais aussi celui de Saint-Denis de la Réunion. Et qu'ensemble, nous nous battions pour que la voix des muezzins porte ce cri d'une diaspora à l'unisson. Une diaspora qui a toujours payé le prix, une diaspora qui a tant donné, tant lutté et tant rien reçu, qui a tant subi et souvent meurtri, sans jamais affaiblir, et pourtant souvent déçue. Cette diaspora qui, en ce 9 décembre 1989, alors qu'à Moroni, les affreux, les mercenaires, hein, rendaient l'archipel veuf en assassinant Abdallah, qu'ils réprimaient nos jeunes et nos vaillants lycéens de Dunkerque, du Havre et de notre village phocéen, envahit place Trocadéro pour faire plier Paris. Oui, ce jour-là, ils et elles ont fait plier Paris. Étudiants, éboueurs, femmes de ménage, fiers de l'être, ces hommes et femmes que Moroni traitait avec mépris, oui, ce jour-là, ils et elles l'ont fait naître. Oui, c'est ainsi que sur nos îles, la démocratie naquit. Oui, c'est cette démocratie est née à Trocadéro. Et elle a grandi sous la perfusion de la diaspora qui l'alimente, l'éduque et la soigne, tels des parents dignes à leur enfant. Voilà pourquoi elle ne cautionne et ne signe, quitte à ce qu'advienne que pourra, mais n'ouvrira pas à la dictature un paravent. Alors, à vous, nos compatriotes ingrats, qui voudraient museler cette diaspora pour tuer et enterrer son enfant né à Trocadéro il y a 30 ans, c'était même pas l'âge de notre prophète qui avait reçu le message, qui ne savait ni lire ni écrire au mont Hira. À vous, messieurs les nouveaux affreux, nous affirmons et nous assumons que plus qu'un simple combat, cette lutte est un devoir moral. Pour celles et ceux qui, contre mercenaires, se sont battus, c'est pour tout démocrate un devoir vital. Et si dans votre vie de Comorien, vous n'avez pas combattu en 89, battez-vous en 2019, sinon votre vie n'aurait servi à rien. Et vous n'aurez pas été Comorien. Voilà. C'est suite à l'assassinat du président Abdallah par les mercenaires. Un mouvement de lycéens a été réprimé à Moroni. Et parce que la diaspora s'était rassemblée au Trocadéro, on a fini. La France a réagi et a fait partir les affreux, et c'est ainsi que Djohar ouvre la démocratie aux Comores. Donc on doit continuer le combat jusqu'à ce qu'on gagne. Vive les Comores libres. Vive la démocratie aux Comores. Salam alaikum. Ewa. Wa alaikum salam. Alors, avant, voilà, il y a une chanson qui va être mise. Donc, on demande au public de se tenir la main, faire une chaîne, juste pour cette chanson, en mémoire de nous tous, de tout ce qui se passe aux Comores. Et après la chanson, il y aura un dernier intervenant. Donc, on demande au public de se tenir la main, faire une chaîne. et après le DJ va envoyer le son. Wabaki ulia pia. Leo mswiba ungia harimwa ye masiwa, shidza shirenge badala ya mwezi na lijua. Amani, masiwani, wana wa Shikomori, ripvana miladi ya wende santsi ya Trumbi. Nardai haki zatru, ridai unafasi ya ili edjazimu sijiri tsena. Hasira na utabasamu zitsike ndo ndzia, maulida ya huwana ntsi itsitihe tsena. Ndzuwani nde yaremwa, sha le twaifa pia likosa. Bera mwisi pvili lidjuvona itosa. Kini pvanu Mngu rihukumu, bora mkosa. Na sujudi rimtsahe msamaha, risa ripasa. Amani na upole, amani na masulaha. Djimbo lahatru amani, inu nde yatru sulaha. Amani na upole, amani na masulaha. Djimbo lahatru amani, inu nde yatru sulaha. Bismillahi rahmani rahim. Ça va ? Oui. Djabanu ridjeri heze ndjimbo madzima. Rahao mwana watwaniya. Mwana watwaniya djuha uhime, tsena upvaniye utiye shime, onese ze fikira zahaho za kinyume, djumwa udhulumiha, maha ya uwaza. Onese ze fikira zahaho za kinyume, djumwa udhulumiha, maha ya uwaza. Zifuba zidjaya, roho zipariya, nasi rilemewa ufikiriya. Rilindi ndo lindiya, na tabu zeshiniya, masiwa yangamiya, haudjihuwiya. Ino lindiya, na tabu zeshiniya, masiwa yangamiya, haudjihuwiya. Inu tsi nde yezi ya uwaniliya, wala kwadjatimu wandru wolirwao. Eni mwendza akili hahisa harambuwa, ukaina huluka kana uhauwa. Akili hahisa harambuwa, ukaina huluka kana uhauwa. Zawadi warereya, ndo mhuzo uraiya, twama ya zandrabo warihantsiza. Eka wesa waheya, kari washuhudiya, wo urioneya, kwarilauliya. Eka wesa waheya, kari washuhudiya, wo urioneya, kwarilauliya. Ndrabo na zifungo zapangwa, warigaya fiya hauridhwili. Eze haki zahatru piya wazirwariya, mdru yendo djayi ngurengwa hafungwa. Eze haki zahatru piya wazirwariya, mdru yendo djayi ngurengwa hafungwa. We Mungu mwinyi yezi, urinike ushindzi. Masiwa ya Komori yahundrane na heri. We Mungu mwinyi yezi, urinike ushindzi. Masiwa ya Komori yahundrane na heri. C'est pour Ahmed Dazo et tout le reste. Merci. Ewa, marahaba. En fait, hama nde namna mdjuao, ngasi pvanu en génération, ngapvo ma jeunes, ngapvo wababa hatru, ngapvo watata hatru, wanashe hatru. Donc, pvwarengwa makalima pvanu. Apvasa inu ngaridjo upara mze wahatru, Mohamed Issa, qui va représenter les notabilités comoriennes. Je dis bien comoriennes. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mimi mze wanyu mnono pvanu, tsandisa ufanya siasa he maha 20 yahangu. En 60, 61, 62, tsika Dar es Salaam, tsi ndo wandru rapanga e Molinako. Ndasi na Ali Mwadi Shami, Mngu namrehemu, na Yusuf Abdul Khaliq, Mngu namrehemu, na Sakina Ibrahima, mdrumshe wa Yusufa, Mngu nawarehemu. Yapvo tsika hwandza mdjuwe umahalani nala, ukaya lotsi handani rindjiyao harimwa mbwana. Tsika udja pvanu, he le dzina lahe notabilité, collectif de notabilité de Comores. Ngao wandru wao kwadja kubali ye mascarade électorale yafanyiwa le 24 mars dernier. Karidja ikubali ye mascarade iyo. Halafu, ye message yahangu, wengi wa pvanu yenibe, kaya, diaspora, mtsipveze ye mihono yahanyu, ba ye diaspora ya La Réunion, ne yahe monde entier ngasi sina nyinyi mlo Farantsa. Nasi ngasina ze moyens za umsundzusa ye dictateur wa Azali Assoumani. Ze moyens ngizo. Ze moyens ngizo. Ngaridjo zirumia. Hauka Azali ngena retard ya 1000 ans, na mwishilieno. Azali ngena retard ya 1000 ans. Azali ngufikiri ngasi 1019, na pvanu ngasi 2019. Kwandzo yarenge ye République comorienne, yaihauwe, yaifanye monarchie bananière. Non ! Non ! Bali kukena ye kantsi na Mohamed VI. Ye kantsi na, ndaye na MBS. MBS. Bali leo ngena tabiri. Ani kwandzo arenge Komori yake monarque wayo. Twi, wedaba. Wedaba wazali. Si randa raka urenga le ntsi ila le Mfarantsa. Si wandru wa Monaco. Ridja ike république, sha karidja ike monarchie. Wakati uwo raka wenda ratsahe ye ntsi we Mfarantsa, karidjaka sina mbaba haho. Ese mbaba haka utsalanda. Karidjaka sina mbaba haho. Amudisa mbaba. Ese mbaba waka usalanda wakati uwo. C'est ça. E message handani ngareleya wananyasi, e diaspora ilo Farantsa. Ukana muhime, ba e diaspora la Rigoli. Shera mme. Ngazina ze mwaye. Epvo nge, découragé, banga sisi nanyi. Iyo nde message ifanya diaspora, tsidjona ukaya pvanu katsisi nanyi, ngasisi nanyi harumwa ze mbwana. Message ya pvili, ngamlereyo le jeshi la Komori. Le jeshi la Komori, Azali leo, hayisa ngwandzo ya weno yazame, ngwandzo ya msene mihono, ya mbaliyeni. Namfahamu, namfahamu, ba kapvana mwanadamu yaparo shinda yakauduma e peuple. Ye nkodo ye peuple ya Komori, leo, waitranziani, wa oshindzi ngo wahao, ebwenge. Ni jeshi la Komori, ikao, ngarionao, owanahazi wahanyu, mdjamrengwa, ngamfanyo hazi itso yahanyu, ngamdjipvao sheo. Na jeshi yo mwengoni mweshewo yo ushandzi, mdjamkiri, ngamwendo mwefanya hazi itso yahanyu, hazi ya upvushefu sheo. Juzo harumwa maskarari, mwende moya ya Ndzuwani. Mwende muwa wananyasi wa Ndzuwani iho. Mndru awenda mwarengeze yiri, mzipure. Mzipure, na mwishiye, eze yiri izo zika upurelwa hindri. Izo procuration zaho wandru wahafa, ngazina maha miraru. Basi wandru wahafa, oharimwa e Komori, oharimwa e maha miraru yapvira yinu, e procureur ulo yapvo, hende hatowa procuration. Izo nde zahenda zaka, henda zende zavoti, e mascarade électorale ya ilo 24 mars. Basi ngapvo ma militaire wakubali ye sale boulot iyo, un sale boulot. Wene wakantsi wadjondja oharimwa ze bureau de vote, wefanya ndrongo hama nda izo. Enyi majeshi ya Komori, mbapvi za twabiya mbi hama nda izo. Mtsidokiri. Mtsidokiri, mbapvo ngamdjipvao sheo. Ne peuple ya Komori, ngwadjo ushinda, ngwadjo hundana na ushindzi mauri. Mtsidjoka haka mdoshinda mwedjuse matso. Baba ndu Said Mohamed Cheikh. Said Mohamed Cheikh hamba ukaya ngarira muda nawo. Enge pvanu tsine imani nilo nayo. Nyi majeshi ya Komori ngarimdjuwao nisi, nyontsi piya. Itsodjo ndja umapvani yo, opvo rilo ye mafene, sinizo ye me, rimlaza ni nandza. Sha imani nde yariziya. Itso umwangamizani, itsodjo umwangamizani, harimwa mafenesi, na ulayeni, woli mdru wawo. Ngaridjula nawo, izo Sheikh yazamba. Ngaridjula nawo. Ebwenge, ngamumtsahoni, mredjeyi à l'ordre. Mfanye sheo, sha jeshi, ba jeshi. Yo hazi ndjema, sha tsi hazi ya ukaleo, wambuni kwa bunduki, wende wareme raiya Mkomori mwana nuho, ikao katsina hata bwe honfoneni. Yo aibu. Aibu! Na wari, wewe wende wahima umdaili. Apvasa yinu, ngambe we message, oharimwa ema autorité, wambo leo ngwao ma autorité leo. Ni ma autorité ya Komori, oharimwa ye constitution yahatru, kapvatsi recours ya mascarade électorale. Oharimwa ye constitution kapvatsi. Ngapvo scrutin ya udunga ikushambwao. Ngapvo scrutin zifanyiwao, ikao zo udunga sharia shambwao suffrage universel, ikao iyo, iyo itungwa, iyo idja hunu Farantsa en 1848. Ndapvo suffrage universel yahantsiwa. Halafu, wo ndo winzani, wo ulemengu wa démocratie, warumiyao apvasa. Ndjapvo ni ma autorités mlo leo. Ne complicité ya chef d'état-major. Ndja ngamwandzao mwi remplacer par une mascarade électorale. Non. Kayina ukiri. Mascarade kayitsi recours. Kayitsi recours. Ewe nge namdjo ukaya. Ewe le boneo. Nena mnamwonea wa peuple comorien. Nge kinyume, izo mfikirio. Sima, le peuple comorien ndio mature. Ngasina maturité politique. Sha nyinyi, encore une fois, nganyi na retard ya 1000 ans. Sima autorité. Fano 2019. Ngamdjwao mhimbe. Scrutin. Enamna inu. Ngwatsodje yatowe résultat opposition. Yambe ukaya, ari 60%. Yeah. Ewe nge, ewe nge. Harimwambiaoni ukaya. On cherche quelqu'un pour faire un direct de Hayba FM avec notre message. Nous sommes là pour les droits de l'homme, contre les... Tu peux le faire ? Fanya. Ngasina ze moyens zahatru. Ngatso pare communauté internationale ngwadjo isaidia. Ngatso djeri mtawani yabo. Kanga minu amba ukaya. Ari ngatso ka udjana, ngatso djana ho. Au ngamdjo sundu, amwe sani. Au ngamdjo redjei halo. Kiongozi Laurent Tsinjo. Régime de terreur. Wakaya bo ratsudja, ratsaha wandru wadja watowe. Wakawena. Sha nyi nde mlo wayi. Ndo muyelila mama ukaya, e amani ya ladara. Amani ya ladara, pesa bila moya. Mwa wandru iho. Amani ya ladara, pesa bila Ikoni. Amani ya ladara dahu. Pesa arrestation arbitraire. Ha? Amani ya ladara, makandida watsore kwa wafungwa. Kwa ulaya. Ha? Yapvo amani ndo dahu. Ine tsandza amani. Ngamwandzo amani basi ngamdjo uhundra. Ngamwandzo amani basi ngamdjo uhundra. Ngamdjo umana nanyi. E communauté internationale ngamdjo umana nanyi. Ngamdjo msumisani yapvo. Kwa wandzamu. Haukaya. Apvasa ngamlongozo. Ngamlongozo wana wandru wa mbali ndo wanazioni. Ni wanazioni. Mwenyezi Mungu ngamlongoza na harumwa Qur'an. Hamba ukaya. لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Azali nge dhwalimu. Oka wone kuyalima. Omweshelezo yahamba. Ntsu ila. Yahamba. Areka apushi. Ende muna msi wa bangwe kiyama. Ariyeye ngudjo tawa. Ariyeye nde yabwelaye. Oh. Nge mlenge mwone wo mumiko. Uimamu. Uimamu wa mndru amanu wo ngonda hu. Yawo mamo, shawo tsi imamu. Mamo Azali, sha tsi imamu Azali. Mamo Azali. Salam alaikum. Mamo. Yawo mamo. Fundini. Ngapvanu mwa Komori, ngarike kwa uda. Nanda bo mwarenge confiance yahatru. Mweni kambu hamaduo. Nawi. Pvanu Mwenyezi Mungu haka usembula. Basi ni wanazioni tsena. Mwenyezi Mungu haka humlongozani. Harumwa Qur'an. Ile wo mndru homwe hima. Mwamba, nde mndru nayi. Mwenyezi Mungu haka humlongozani. Mwamba rukaya. لا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Wo Mwenyezi Mungu haka humlongozani. Ukaya. Tsiparo ya mimi ya mndru dhwalimu. Eka mzulu. Basi zo kama ngamdjo uzulu hadjura hana leo. Ka Mwenyezi Mungu ngudjo mdane maya, mkomioni. Wama jamaa, mabaya ya hadi matuka ya. Arine kwa dito, yo nde message ya kahandani be. Udjo djaaliya e presse ikelele, mwere mwami. E notabilité ya Komori. Apvo ngapvo Mwali, ngapvo Ndzuwani. Ngapvo harimwa mshamba collectif de notabilité de Comores. Sha wontsi Ismaila wa hapvwa bwana. Tsilaye, wakaona mezi. Nanyi wa Komori, nanyi wa Ngazidja, ngarimparaoni mwende ino désobéissance totale et sans condition. Zo ndizo rimwambiaoni, ukaya haina mdji, nahime wambe ukaya, ye mndru tsi ndawe, ba karidjo voti. We fungwa kwatsi kodjo fungulwa. Mimi mnono pvanu ntsofungwa, ntsomba Allahu Akbar, tsirengwa tsene tsifungwa. Tsame. Kwezi, tengwe djitukufu, ngamfikiri hama e message ya diaspora ya La Réunion iwaswili. Message reçu 5 sur 5. Kwezi, yapvaha ngaridjo ishiliya mwananyasi washe Mwali, hadja tafadhali. Olambe! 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 Baka modja nge fonele Azali. Kwezi watukufu, Wakomori kale mwaswili pvanu. Amurikali eradi nde karaka ndo wa urongozi leo. Nde wakati nilio pvanu, ngo mwananyangu waniona pvanu, mana zirongozi yo, ndawana na zitelefoni zilio pvanu. Eze ndao direct ngo mndru waniona pvanu, anipva message. Wala izo tsi zirongozi mana kumbi. Ngamrongoa nde zikweli. Ahandani, nde kabla randza dja harumwa upande uwo, ngamboshele Wakomori marahaba. Hauka Wakomori, waonesa amba wao, tsele Mafrika, tsele zintsi za Afrika, zasalia. Hauka harumwa zintsi za Afrika zasalia, mpaka dictateur afanye maha 30 pvo zidjuwa zisubutu, wahedzana nayo. Yo si Komori harumwa maha miraru, rishindi rimdjuwa, rimtia zibani kapvwa pvendze. Na pvanu ramtia pvanu zibani ngeri mtsondza enda mwata. Sisi tuwanu. Kwezi, wami tsisi redjei horala. Nami ndjodjuwa tsifanya ndrongo nyendji. Hauka, wami tsikara usuku ya zira zira sisi, wami kaya lika mwiro masisi, misisi, shingazidja. Zile za sisi, yale misisi, ndetsi tsurudiwo, mana mtsikara ma misisi yayo. Ndele mana na achawa. Tsikofanya hazi ya numa ikonsuli ya ikadza tsiparamba ile konsuli nyina haramu tsiichawa. Wandru nge wanu mzidjuwao. Tsizidjuwa kabla. Kwezi watukufu. Leo kamba nkodja pvanu, kabla ye message tsuhambiani, nipvele namna mbili ya dictateur, mumdjuwe ana za dictateur. Nani mwamdjuwao? Nde, Kur'ani idja ulongo rapveleana. Kadjuka dictateur, namna iyo, kabla militaire. Azali militaire. Iyo kadjuka dictateur nikaregezi, nikakafanya coup d'État. Kaifanya mwiwo. Ndiyo kadjuka dictateur, bila katsa adjipvatsina, ura empereur, tsitsina numono amba handani, adjadjirede mze, apvasa adjana Imam Azali, ndala ma dictateur. Dictateur kwezi, hau tukufu wani. Dictateur waye, kaka dictateur ata mpaka ike waye kaono haya. Azali kaono haya. Mndru kadjuka dictateur. Bila katrahi piya wanyahe. Hawatrahi. Kadjuka dictateur. Bila katsi mndru mla ahadi. Ani ahadi. Nyindji mzioni. Kadjuka dictateur bila kasi uwa, uwa msongeri wona utu, nesu narungwa tsisuri. Vavo kwezi, Nkodja djerweshele marahaba, i diaspora na uhambiana mba ino mndru ino dictateur na pvanu ramngia zibani, risimlishe. Nezi nezi no rifanyao. Riambie wandru walio Komoro, amba si nge ridjuwao, raburenga Ndzuwani, raburenga Mwali, raburenga Ngazidja nge ridjuwao, za uparani. Wasi ngeri hunu ngeri wanao mbwana inu na wasi ngeri aminiu. Nde ngeri wanao zimbwana wadja mziwanao. Kwezi watukufu, ngamdjo ne message pare mana tsirongoa leo tsako tsana rongoa no. Wenye ngitso dja pare soko. Nipanyi barnamaji dje nioneseni mndru inu, namna yaye. Be ngamdjo djeni wambieni kwezi. Azali, rihandisa, imbwana Mwali, ojuzi, mahe, wa ministre wa turi mdjuwao, Mohamed Hassan Ali, lode liko kwenda tula Mwali, awar mai Komori, mdjuwao. Mahe, Mnyezi Mungu afanya zahe amrenge, Mnyezi Mungu namlatse pvahanu wema. Azali anda adjitiya, bara kotsana nda mswalidze. Wa Mwali wa mroso mbio, kaswalidza, amba kuswalidza tamati. Wa ufusi twamba utsi imamu, wa Mwali wa mroso mbio, amba adjisamidza pvapvo, kaswalidza zo tsi kweli. Wa Mwali ngwa pvanu ngwazithibitisha ozo, nao ngwanambia pvanu, harumwa intsi na manzurungwe, hadjiku. Pvanu rapara pvanu, insha Allahu Taala. Zi aya ulongo zitowa. Zo aya zo ngenda za utiye Moroni. Waone ahali yaho. Wo wandru walio pvanu labda zo fami waone ahali ya na fami yaho. Ngezi utiye Moroni. Hauka zinu ngozifanya, hauka zika kula katwenda ulongo rongo wa aya. Yo mengo ni maziara mazamu. Wallahi ile ka Mnyezi Mungu harendze, wo djuwa likana la mwiso la Adhuha. Uibariki. Mnyezi Mungu Adhuha, yenda udjaaliye utiye Moroni. Waone wandru wa hudu. Insha Allah. Na wawe Azali kamuhambiyo. Wapvo wandru wao wadongo pvira wamna ufanya na mtiti wanu wanu. Asi wandru wao ka Mnyezi Mungu harendze. Wandru wao wadungana na wao. Insha Allah. Na wawe ni muhambiya makondo Moroni duniani huno kabla rakwa. Insha Allah. Na wao sikeri tsokana mwarushoni. Hauka Azali utuku mpaka. Na rabu suku kotu mpaka na mitsu hambiya zo. Leka mziredjeye pvanu leo. Le suku wa subutu. Isuku ya Idi, kwaone ya Mnyezi Mungu haya, kwaone ya Komori haya, kwaone ya dunia haya, isuku ya Idi. Wendo ndo warenge mndru mzungu mndru mshe, wendo wamwentsi harumwa swafili ahli uwali harumwa mdji waho, isuku ya Idi. Aibu! Neni na kusuku Mnyezi Mungu akonda hulaani. Awe. Wawe na habari. Ewa, uswami. Uswami. Dégage, Azali. Dégage, Azali. Iuhambi ambari. Ambari risari hudjuwa, wenda Ndzuwani warongoa Shindzuwani. Wenda Mwali warongoa Shimwali, wika Ngazidja warongoa. Ewe. Ewe. Attention. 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 Djauri yao. Wapvo kwezi. Ila uka mdine, uka mba Azali nge ruhami amba, djopvendza zilongo zinu. Udjisunzusha, awema. Kabla al-khatar. Beba no udjifanya mna mguguru. Na mguguru, yo mna weke, na mna weke, ufa weke. Insha Allah. Limwambie kiki. Kiki Mozambique. Kiki ngeri hudjuwa ho walawa. Nakona uza chuku. Kiki ngeri hudjuwa ho walawa, ngwesheleyo. Amba kati ya Ayatullahi. Eshati, basha ngo pvanu. Kiki adja Mwali. Adja ko djafanya propagande yawo wakati wakana Ayatullahi. Rimreme bwe shitswani rimpashwatsi. Ishitswa halina ya Mnyezi Mungu. Bawa ruwanya baki. Hey.